Сэрии диэн алдьархайдаах ынырык ол урут биһиги арҕаа Германияҕа сылдьыбатах дьоҥҥо ынырыга сүрдээх этэ. Биһиги Буолкаттан почти аҕыйах сүүс киһи хаалбыт этэ. Бүтүннүү өлөн-сүтэн, икки өттүттэн туох да хаан тохтуулаах кытаанах кыргыһыылар буолбуттара. Үөһэннэн артиллерия, эй, самолет бөҕө буомбалаан, туох да өй-дөй өй-төй киһи өйүн кыайан ылбаккына аах-маах буолуоххар диэри тыас да тыас, уус да уус, туох даҕаны дөйүөрэн бара сылдьаҕын олох. Инньэ гынан оттон ол дьэ биһиги кыайбыппыт.